Bwkhao hamjakma maya ba kwrwi kha da, tamni bagwi ba aswk ok chwi bamani yagulo absa kwlwino bolongo twima rogo khibna kwlai? Tripura hasteni koktwma bwlai rogo koktwma rogo kwrwngsa kwrwngsa thaio talo waisa ya khe wainwi absa kwlwi twimao khibijak, absa kwlwi bolong bisingo khibijak mano. Tripura o obo kaisa tongmung hamya chol wngwi thangkha. Talchi ogo chuwi bwsa bamani yagulo bahai khlaiwi baithangni ochukjak bwsano bolongo khibi mankhana, bahai khlaiwi twima twi kuthugo khibi mankhana, belai swngmung kotor. Tabuk hodao tongmung sitra belai akarjak, bwrwi bwsa wngthung, chwla bwsa wngthung, sikli boslok, sikla chaslok chwlarokni tongmung sitrani jarwi kwbangma bwrwirok sikla sokya sinino bwsa ogo chuwi bwsa balaio, phiyaba pusi maya, kaijakya borjakya, obo hai bwrwirokno tabuk kwbangma bwsarokno achaimani yagulo bolongo khibi rwo. Obo haino tabuk tei tei salaio hodao. Obo haino mangpili kasai phaijaokha Killa Sortai hadugo. Killa Sortai hadugo absa kwlwini mang kwthwi khibijak mankha Killa thana police. O koktwma kaisa social media ni bisingtwi awajakma logi logino Killa thanani police rok thangwi sogwikha Killa Sortai hadugo. Kubui kubuino absa kwlwi thwi laliling manikha Killa thana police. Bolongo absa kwlwini mang kwthwi khibijak nugwi logi logino khosawi tubukha. Koktwma rwsawi teibo sawi mankha, Sumir Jamatia mungwi khoroksa Facebook channel o video awai khlaima nugwi Killa thanani police rok thangwi sogwikha tei absa kwlwini mang kwthwi khibijak mangnikha. Aboni yagulo je chwla Sumir Jamatia mungwi Facebook channel o upload khlainai bono bo haino thanao romwi twihikha. Tabuk Sumir Jamatia Killa thana PS o. O patimung bisingtwi teibo sawi mankha, mang kwthwi tubumani yagulo Udaipur Tepania sakham nogo twlangjakha postmortem ni bagwi. Saboni bwsabo wngkha, tamoni bagwi absa kwlwi obo hai khe khibwi butharna kwlaikha. A naichirmungo ongkhorjak Killa thana police. Mana twmang lungo mankha, mano chwng recovery khaikha. Bo channel o nukha norok Facebook ni? Facebook o Samir Jamatia, sombhoboto bo Facebook o viral khai rwkha na, Samir Jamatia. Samir Jamatia ni mungwi kaisa Facebook channel tongo. Oh, boni channel tongo na? Boni omo boni chwng nukha, bo nukmani pore chwng nukha kha ta, nukhari chwng chaitokha, onek bolong bolong naitokha, kintu chwng recovery khai son last movement o chwng recovery khai, onek kosto, kosto, case nanai, kosto, todonto khai. Todonto khainai mane bang chwng UD kaisa case nanai, todonto ni nai bo tam phai bono kisa todonto khai manai ni kha. Mang kwthwi ni on the spot o je mang kwthwi tongmani o thai bom hai mane bo khachijak de na bom hai haino phobjak de nugwi phaikha bom hai na kunu. Bag kuphuro ekdom, bag kuphuro khe dajak khe khikhlaijak. Berajak. Loge o tamo tong bini? Loge o lagis rok tongo. Hagis rok muna. Hagis, hagis. Hagis rok tongo, ri kuphur. Sir, koktwma o khwnamani je o Killa, chini Killa amchaini je Sothai haduk, Killa to Molsom Twimalai Uttor Borma thangma kaisa laharo, thik kwcharo no, twi slungo kaisa mang kwthwi nuklaimani cherai abisa kwlwi mang kwthwi. Bo mahai norok nugwi phaikha na obo? Chwng Facebook o chwng naikha, Facebook o viral bo wng thangjak o ghotna. Kintu Facebook ni onusare chwng khobor mankha je 3ta hoito 3:30 somoio. Hwnkhe chwng loge loge no phaikha, nukharkha. Nokhorni pore onek gono jongol. Ron ma khainai tabuk. O process ni bisingo ta, police ni je process tongmani bono process ni bisingo chwng bono UD khaina bagwi chwng Tepania hospital preron khainai. Tabuk se jora mane saimaya khona, mane details saboni cherai wngkha, bophoro ai khibijakmani, bophoro achaimani, mane omo hai kunu saimaya khona tabuk. Bono to chwng ta phano siya kho, tonontoni montri sijaknai ta. Sir ni mung? Sir ni mung? Ani mung khe ASI Dev Kumar Jamatia, of Killa PS. Samir Jamatia ni mungwi kaisa Facebook channel tongo. Or jaga chwng mangkhani nugwi mankha tini. Bini Facebook channel o chwng joto nukha, lukurok bo nukha. Nukmani yagulo, Killa, chini Killa PS ni bo thangkha on the spot o je mang kwthwi nukman thaio. O jaga o chini Killa PS ni wngwi bo thangkha. Nuknai sabo o kwthwino sabo puila nugra abo. Na Samir de nugra na nwng de nugra? Ang nugra bo. Nwng nugra bo? Miya phra de nuk de tini de nuk? Miya phra phungo. Phungo? Bo jora wngnai na? 9ta rok na. 9ta? Nwng tam, miya phain thango, miya 9ta bo na? Nwng sai chung de? Sai chung. Or last ang se khok tong kho ta, ang ho age or khok tong ta. Oh. Rok. Khokni thamani, bag o thok rok, sakma rok, o plastic bag, 20 taka rok. O hati bag ta? Bazar hati bag khaijaknai, kuphur. Omo wana ni ba, o, kuthai ni ba, omo khe ta khe kwchang jak no. Ga ang ha, ang saphani ba no. Sara khe phini phai. Borok khe bor jaga tong? Borok ang nogo. Ni nogo? Acha. Nwng nugwi, nwng bom hai ma tong, mane nwng bag no khulugwi de nai na bom hai? Kisa, o da bai nai ha. Da bai? Hwnkhe naimani apha kwthwi, kwthwi khe nukgo. Hwnkhe? Nwng ki kiri kha? Kiri, sini bo ang khe nwi. Selenga? Hwnkhe dati phaiwi, nok phaiwi, mui kwbang kholiya khe phaiwi saphai ang borokno, buphai borokno. Hwnkhe kwthwi nok phai hwnwi. Oh, miya phoro borokno saphai la? Hwnkhe tini khe tamo khe? Tini khe ang thangya. Oh, sabo thangkha tini khe? Borok thango. Somir borok thangkha? Acha. Ha? Nini mung khe? Lulu. Oh, Bijoy Nando, o somo khe bo. Bijoy Nando Jamatia. Nini umor bwswk wngna? Boyos, boyos. 35 o lai 35. Nwng, nini yago tam tam tong aphuru ya? Bag kaisa, da kaisa. Okay, nini loge kebo kwrwi? Ta ke kwrwi. Hwnkhe nwng rubber rai tong? Miya phuru rubber raiya. Raliya na? Mui khok phai. Acha, acha. Omo no na, Somir belai nini mung na? Nwng tini thangphuru bini khuktwi nwng khwnawi tini thangkha on the spot o chwrai kwthwini mang jagao. Bo mai nukha nwngle? Bo miya phuru salka, yang chwrai bag bisingo daga khe nukphai, bo mai khok phuru nukphai. Salangba, khe ang tini rubber raitwi, chwng rubber ramani bo se khe ang le, khe rubber raitwi, bidi. Ni sar tongo de. Ang logo tongo tei duijon. Borok nukphai. Khoroknwi. Khorok, nok khoroktham thango. Hwnkhe nugwi bom hai ma tong? Kha susu wngkha na ta chwrai khirijak khe nugwi. Koi mas ni wngnai na? Chwrai. Delivery wngkha rok. Mani manam kha abo. Kunu kongkal rok khai khona. Bising sai to kongkal rok khai khona. Bag bisingo. Samni chwrai tabuk swk jora kebo detail saimaya kho. Siya. Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the Managing Trustee of the Dhanwantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanwantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanwantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikkabanavara railway station. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai.